Abarrat atzi e caba is sostenidoris de su Casteddu su paris cun su Genoa. A su Sant'Elia non si arrennescit a binci e si cumentzat a timi chi s'at cagau sa stria. Su Genoa si 'alit dònnia cosa 'e fai fintzas de su primìtziu. A faci manna ant pigau bòcia e giogau chena timi su Casteddu, chi po parti sua aiat agatau su gol po primu, una bòcia de una mesu campu a s'atru e Farias, cumenti unu mrexai, ndi furat sa bòcia scuncordat giogus e aciapat bòcia allenu e dd'acumpàngiat a intru chena strobus. Su Casteddu no giogat cumenti atras bortas. Dogna bòcia est traballosa de portai a innantis e su Genoa si fait a timi cun una stamborrada de Kucka chi pigat a sa tressa de Cragno. Est in sa segunda parti chi arribant is disprexeis. Est in sa segunda parti chi arribant is disprexeis. Perotti si ndi fuit a Balzano e si pigat giogu de Joao Pedro, atressat sa bòcia chi ferrit a Rossettini chi ci dda stichit in s'intrada cosa sua. Aparixada sa partida su Genoa circat de ingolli un'antra borta su Casteddu, chi po parti sua cumentzat a arraxonai. Conti ferit su pau, ma candu s'agatat faci a paris cun s'aciapabòcias Perin, benit scutullau a terra de Sturaro. Est penalidadi massima e paperi arrùbiu po su giogadori 'e mesu allenu. Batit Avelar chi cust'orta si fait arrespingi sa bòcia de Perin e Longo tirat in su corru 'e sa furca sa bòcia chi dd'atressat me is peis. Sau s'ingollit e puru su Casteddu abarrat in dexi, acabat unu a unu cun su surrùngiu de is sostenidoris de domu chi cumentzant a pensai chi cancunu s'at pigau ogu.